Ndichozi eliubwikere abarigeriya kuruchi county isano na ibire icyukira sorogonko rwanyamo ibire isano na ibire eyemo eliotogwikere gose ututarire asikia bisi chito icyukira sinyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwikiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo asegosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigeri sana cyaro no buri mugwane munga tirasinge tato mindo na mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo dagutinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikende yonspi kwaza no kumenya tumanya sibire mpaka lito konda aligenda naki none siringisana churi yakonyora ngiya jikoleira ngwandalile tabiyo kwaralite mubega kyomune none kikwaragerete kakekero bwakwete akikwaragirete abana baitana gaki momurumwa bochondo nyangao nige soirime nagusege to taigwana amate yo chondo eyo yamenyete no murembe bono yatanenikire nejisegi chabeire nkire yugo sonsora emechando yabo ono ma esengenjo kwegero mwana okomosomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutanya monte abimasuma inu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi cha maragoba eliubwe manye ningige oche okolekana ase amateye omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Reya Chingigikero Kyomugusi Nomurobrio Wegekoro Kyomugusi Oyolene Kirenga Kyokumanya Chimbwe Kyomugusi Chingencho Chinsoni Amonoboroso Womanyagetinga Yoba komanyi Nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesarate kyomungo mwaka wachegesa mwakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba mwanyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi eriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gichinyiga kirecho chingekero cyomugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cyomugusi twesemye kegusina kebinto byale na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde babanga tenga kiridoke moiwe omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere na ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far the Kiamaniachi.
gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa swa nominations bono umurubiri ubwike umbu nigo gucho kwari bagariya ryo kuboya kurigereria na kunengia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritagire okorere rasikaye engia gosema. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asugu chekomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro konkurubusi na Kenya ngima Tena watariga ekero musani abarange kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni boye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo obubono tiritarinde umurobiryo bweke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga kiremambia yamatuko yiwike guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase obwansu tumede na manga koraganire ulitukuli goro nebo tukobogima kunde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokie kerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriya rintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamdi gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera kuneli ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS basabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira ubumukia yaunchuka na koba ubunchoreria ububokororekana asumurubiryo bwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke iguru yogo chaka ubonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bunchoreria bwebirenko bigoro mwancho murigina kwargarire meyo murobiri bwe sabari yo bonchiri murobiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cya mugaso imeya Ndizi TV obochenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubirio bwokomenyokuya kebochenu
So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri togende kuraririwa gaga tukuria na rira tokonye igori toke tokurariwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe ngoba tabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi obachenu nigoboro bw'engencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kibara n'amacha makenanuku na kurinda chindagira kiryokuria na guchiria sebirengo bibwenerete. We are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri togende kuraririwa gaga tukuria na rira tokonye igori toke tokurariwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe ngoba tabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirariwa n'ebigori byonsi. Nande nemambie ngia yomitone murigereria sekibindi kyabo mona Nyasaye tiangwaria ni asinge nchi yokoreta ringana ne Nyasaye semambie abono iga anyuma ntarari ringana ne Nyasaye tiatoire bire bya singe nchi gosaba omocheru Nyasaye na kira sura semambie na kobakira singe nchi yo motegereria no yorigereretie na sabiro buya bwao kangoreta ringana lya semambie abona sabiro muiko yokendo monene bimeganda dinere andekero kende imokeri mamincha na manto bao kalingani lirigo cho monete alito sibore na lito chene lito kongye na lito igoro monene yebwe meganda bya murasingi buya bwao imyamanga Yesu Kristo nasubira kwege uyo mintone nande tigande telingana semambie andekero kende nande nebire biyo monene Nyasaye abeyo mwegenwa atoire singe nchoko kwalingana lyahe asemambie igandige tigo kwana igoro yo wamatebura gatigati yerieta liao amone lieta liebirecha igatojo soma sigetabu kia mangana yebiro yelitangani inye alia kianda yo mitone nyuma tutara soma lirikeli nabere ngomanyenga nonyena se ensemo kero mwana iweirwe antongo tewarenga eliete lineliekerecha aberi ngwebolia sana nga ngieko goro muntago tabangeriete neliekerecha lero iga omoneno olwaliganirie ombekire ongere lingana lyaye semambeye egerenya algo kwana iguru yelieteli liko okobekerwa egero kwa iboirwe asamalika yago teba sigetabu ekyo malika go teba iga yabesi niga alenge na masikani ya manene kobwa aba muraba mwabo nyina kamuruka yabesi ekiagera amoibore tasobororo yabesi akarangere Nyasaye bwa Abaisiraeli akabura onye ayendiria kwarenge gonse senia nande ugareye obomenyo bwane nando kobo kwao kobe amona inche na ondende korwa asobororo tibo baisa konkora bubi Nyasaye akamwanjira ayaga neti yomintone marikago tebanga aba muraba mwabomba arengo musacho yokurugu ya besi lakini lili kolia mwana tebanga engaki yoko iborwa ko musacho ya besi nyinaga ko muibora ekabaga gwetera senga kimbe ekabaga gwetera obokongu andegero keno bokongu oboringo bwarenge bomokunetere abeko nyarekana nga bokongu obo tibwa kunete musacha lakini omokungu moiborete bokongu obo kamubwata nasa manyingaye no saseri kobuliaye kabako na chororera akaigo bororo kare no mwana kabere tumusigo yo akaigo bororo marikama na gotebanga nonya nabangi nakabao kolega siye bakamana koimuka gatebanga yaya elieta murangero mwana yo nigakoro kwa yabesi engincho yaye no bororo yo mitone
Egento na okwana sema mbia bono ngeria nga amalieta nari andekero kende kwa etwe. Marieta naro iru andekero kende otebanga na yebire chasenge nchekero ngolire buya ekero no mwikonya sako na okwana na ncha sema mbia bono ngeria nga kero ngolire buya no Yesu Kristo omu Nazareti oise kolire buya senge nchere nigarenge unique engencho atarenge monto kawaida oise ngize okoboria nga ndiye takia etulie kerecha na bora betontebia. Lakini amarikago tebaiga nga Nyasaye asebire ebyo musubati okanyoro omwana oyo asenge nchime cyane no borobonge ari gwetera nga kamana kumurokeri eta yabesi engencho yaye nga no bororo omwana akina karomoke akaba karomo ntomonene lakini nonye kabwa togoshika nonyonyore tememe yakora nonyobete amono bogimo buya andekero kende asegenyo ekibese nebinto binde lakini asoboro asobu mabwaye oboro nigo bwasimigetwe wetera sirita yetwe umitone amarika tebanga omomuro niga bwatogoshika engencho yaenga ebinto mbira bwate biarengo mogoshika samura bamwabo andekero kenda begonyare kananga no monto somete buya andekero kenda begonyare kananga omusacho oyo nigare gokwana mangana bare koiwa andekero kenda begonyare kananga omusacho yebe yabesi ere no monto bwate kibeza kinyinge ose nyinibo kindi nyinge korenda marika maragotebanga asime yaye nabwo atobororo yo mitone ime yo musacho yo shikire nabamura bamwabo marika tebanga nabwo atobororo no bororobo mwanya bantu tare kobonyara ororobo nganonyangi no moyibore tare konyara asenge nchere ni gasimegete nandaga kwana amangana asobuguma bo musacho yo mitone nabe konyare kananga elieta kwa etwe ingwa etwe eliete nabantu bala ko elieteri igali bwate mana yaye. Hallelujah, praise the Lord. Nabe konyare kananga elieteri kwa etwe elieteri ndi bwate meika yaye naba bari gore anganga na soko ibura kwao nabe konyare kananga elieteri oganjira na liga so asense mu mwana ne meike yo mitone nabe ko bwate omuntu Mikeo mitone na leo kobwatia nabe konyale kananga elieta kwalo kilo mwana andekeo keno muntu inigare ngomobe andekeo kene nigo muntu yare ngomorogi kwa mana konyonge elieteri omwana ona atabomorogi asige alekiaye oikabarogi batokoyo mitone kinda to kwa na semambi yabono marikago ntebya iga amangana nare ndato tebya tato ayumusacho yokoro yabesi ekerachi korora manganaya asenge njokini robero monto manene nigonta do kwana mono monto manene oyo twaliro komanya omonto manene onyare ko bagaya ramena ya mabe igongo kwana mono mongina kwana mono mosacha sema biyabono asenge njokwa berne birengera liyo byao ebirengera byao byakiranire na Nyasaye nabaho kutumia eke omusacho yakina hagateba yaya nganeba nonya bansigete neba nonya basacha aba bagondoka nganjiri ncho monene neba bagoteba njiri nje mbuate imeyane igonyi gweto bororombororo oyo mitone mangana narata taiga ayunda tote ya semambi yabono gente que tangani umusacho gachi korigereria hagateba ya tingorigereria mama yonachi asore mambi yabono oyo mitone ngoteba ngasa igore asoboro wetera andekero ke nase nyomo yao andekero ke nasa bana baba chanda andekero ke no borogu wao nigo borase jibesa andekero ke borogu wao nigo borasa marwaire omone non tomira semambi yabono ngamarikago tebaiga omusacho taira netasengina achigo kwana monangina marikamana gonte bingo musacho yo akamana komorigele Nyasaye omintone byo byikira semambi yabono naretira mangana maya ngekora morigele Nyasaye bwemeganda omusacha gaonjoka hagateba yaya habakwanza na wanja ndete asoko ngamarieta yaramabe hakagenda busibwa Nyasaye oyo mintone keraikaso busibwa Nyasaye akamotebya Nyasaye manganaya omitone ayunda dote yasebirebi nabe kunyare kanande gero kende nganonye no kunyoma kwao emikanera ndegero kende okubwatia
wetira seri etaliria kwarogete abana bawo nabe konyareka nabirite kwabarogete omuntu kwabarogete no muntu otari kure nenyoma yawo yaye nabe konyareka nango muntu kwabarogete no muntu andegero kende otabwate mamomanyibonde omuntu otabwate maroro kwamana konyangeri etakwaire omwana oyo emeikeri amubwatire asengenjo chinguru njaro aserieta yomitone malika oteba ngumusacho yakamara goteba akaira na gateba ya Nyasaye iwe una malika oteba ekroto soma 10 ngaya besi akarangere Nyasaye gwa Baisraeli oyo mintone inamanera igomo nantebye ngotebye ngakwabere okurangeria andekero kena marieta wakwanete andekero kena marieta kweta abana bawo ngana marieta yebirecha oyo mintone tiango tengo wa matemboro asemeka yenseye kubwate no nabana bawo kokubwate no nayo monyene aserieta likwetwe marika otebango musacho yo akarangire Nyasaye gwa Baisraeli yo mintone na tomiro na Nyasaye asemambya yabono nabe konyareka namangana ale waeteire nabe konyareka nemechano nere waeteire nakikyagere Nyasanto mire omusacho yebese agatena agateba yaya injeti amurangere Nyasaye bwa Baisraeli asemambya yabono nabe konyareka namarwairo bwate nabe konyareka nemechano waeteire omoneno ntomire ngotebenga yaya torigeria bakorangere tia marieta mabe torigeria bako bagete ngano yari gitoko banyara rigeri Nyasaye gwa Baisraeli omusacho akamana goteba Nyasaye atebe Nyasaye ga agatebe Nyasaye akatebe Nyasaye 10 agoteba ngakarangiri Nyasaye gwa Baisraeli akabura onyaye ndiri kwarenge gose senia ambe yemo musacho ni yausaba gusesenia oyo bitone nambe yemo omusacho ni yausaba gusesenia iyo eminetinga ogosesenia elieta liukali nyene nabokonyora lieteli ndibwa tokurageliwa nabokonyora lieteli omuntu yorokire ogotanga nekerecha ne lieta liakurogetwe weta gobwatekana likabwate mekeri omuntu rabeja kana omuntu yo chindaga chia muriete omuntu yo no muntu tare okora kende omuntu tabwate bomanyibonde otabwate semichinde no muntu orenge igo gwetigete igo kwamana konyoranga aseriete linyene liyachake kugobwate hojo okora kende tolikonyara hojo tema okore kengeri ofauru na senge elieta omusacho yebesi akamurangirinya saka motebia onyendiri yarenge onseseni haleluya yomitone abantu bamenya sokurageliwa bantu bamenya samaragereria asengenjo elieta baetwe sengenjo monto yo barogetwe no monto anegero ke no koreta bayuli baebobe anegero ke na bayuli bakamuragereria na sengenjo wakwanire elieta liya soire amangana alia anyara okobwati omonto oyo nabe konyarikana na bora segasi nabo kore mirimo lakini mirimo trigo konya asengencho elieteli ngoli garagereri marika ma tabanga musacho agasaba agatebyo monenenga onyendiri yale onsesenie namba ibere akamara motebyanga nainde ogaliye obumenyo bwane omitone abantu bagotara basiekire bantu bakorire bintu lakini bagiteire batabwati okoigorerwa handekero kene wacha kegia sara handekero kene wacha kobonchoreria handekero kene wasomia bana abantu batenete mamincha asengenjo yelietaliria etwe monto yo tali gofauru omonto yo kinaore kano nyomire lakini one nyomo yaye tebwati morembe nonyene nka yaye tebwati morembe asengenjo yaki nigo bamusiegete bagatebanga oyo tabaza gofauru umusacho akama otebanga nando gali yobo menye bwane nando kobe okwa kobe amona inche nando ndende korwa asoboro tibo baisago ngora bobe Nyasaye akamwanjira aya aganetie yomitone umusacho yakamanya yomitone nachia sema biya bono omonero ntomire ngotebye iga ngamangana na leta to wende gosaba asengenjo elieteli orokire bakuriruka nelieta liegerecha
omusacho yekiranga inia akagenda bosibwa Nyasaye oyo mintone elietaliao elieteli bakologete nebwene tonyale kolisabera onyale wolichena egero rusiku lwa semeika eliekobwatia egokobwatia yechindeli mintone musacho yagatena gatabanga yaya omone nonyendi yange buya namba ibero ogaleye obamenye bwane ye minetinga nonyore okole bintu byaye nigale okoka abekire bitango mintone antumbale bakole bintu antumbale bakono no boncholeria antumbale gakende okonyola kwala chire nyomba kawa chagyo chago agache nyomba yaikawasibeli into kawasibeli into none bintu byao byaberanza uyo miroro nasengeje yake nemeka yelieta iliyobogolete yo mintone abantu maro wanyolanga kogende wachakiro biashara hawa ikishingi 500 no okunyara kuwanya kwina maega nasengeje njaki ningobekeire bitango omusacho yagateba yaya Nyasaye omonene bwa bateli igo nasabire aye Nyasaye gali omenyo bwane neke kwagali omenyo bwane onyare gosesenia nokobe kwao kobe iguru yane umitone nusaba Nyasaye iliyo kobe kwa Nyasaye kobe iguru yao ngokolende kurwa sobo bobu neke wakolende kurwa sobo bobu amarika otebanga iliyo Nyasaye akamwa ya pesi unozaba kwa rengi oyo mitone tiango tebi ngano nyina se Biblia abasacha bange osoko morigereria Ibrahim ni akolo kwa Abraham asengenjo yaki niga bwate mekanero yarenge eliete lingori yarenge eliete limo ndiale konyara gobogoria masine Nyasaye nekero Nyasaye agosene Ibrahim akamuruka Abraham asengenjo yaye erebono eliete lya mwanjere kobogoria yaramangi nabe konyara kana elietoire eliete liebirecha ligo chanda asemambi yabono omoneno ntomire no semelioko ngakora mulangeli Nyasaye nagosesenie nekera agosesenie agali yo menyo wao nekera agali yo menyo bwao nyubo kobe okwaye nkobe igoro yao okore neguru asobobe nande okurusie asobororo bulyo gwetera yo mentone bia mona ne bia mona singe mambi yabono na singe njolinga nili kwa igure ya seriete liliao netakiro sabe na kulichena asenge njo kuyatana kurwa semeka yejizokoro eyibakoro kwa ngemeka yebirecha bia mona ne bia mono tigomone Nyasaye senie asenge njo Nyasaye otoire obuyobo egere tusanga monae Samarietane ni ngoro kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera ase kanisa ya Getare lige naiga Osongo Getasemane Pentecostal International Faith Ministry nongo kolegas na umone no bero muya inamba yane yesimi ni yere 07 28 74 77 93 komogaka asenge ncho kumanya mangana ya mono emekeye egere nyare kurwa sesemo yao na bana ba banyoro morembe na sebaraso nyumo cyabo tibacandeka singe njamalietaya chingurunjiro na bachikuba bwatia na yasirida yeso nga pastor mine lieteli na rogetwe nono kona go echibungo gechigwa na singe njo lieteli muntu yo nigaka gechigwe sana tigasaba munaye egero monenya Nyasaye anyale okubwatesia tata sirietali ya Yesu Kristo omonene bwimeganda wakwana monenje kalingo wa matemboro gatigati lietali gesaku elieteli liebirecha amono muntu Nyasaye na yapesi emeke yoburya mu bwatetie ekamuchana wigakaro muntu omonene koli nekera twale tobumanyi agacha sura kalira omonene ukamusesenia Nyasaye kagale yo menyo bwaye nakobwa mono mono gobe kwa ukabaigoro yaye omonene ukamwire ne munugwani kwa renge Nyasaye bwemeganda musacha nare mongina nare Nyasaye bwanga ikira sinjo elietaro getwe asebire byo mone wa Israeli na bwatire meke ya silitali ya Yesu na kunyesiba Nyasaye na gusiburo muntu oyo bono elietali ya Nyasaye na bekira manyinkao erali chene ere Nyasaye bemiganda na era nyoro gusizenia buna ya pesa nyoro gusizenia bya muno tata zenyo wako na muna bantu bao ime amanga so Kristo na sabina kugena tigo mone na gusizenie na nda komentere chinguru kaba mona intwe singe Nyasaye na watobu ya monae amen.
bw'omugusi. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakwanikira ndekerene negokorentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bw'ogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nando mwanjumuri andonse sobete ni mambingi ya toko nyona na somoruberi bw'Ensakia ritukuoni rya Jumatano jitariki 15 omoti nyukane umwaka wa 2022 nkwira ribaga rya bene riko kwariania asomoruberi bw'Ensakia ndobe na inje kuruboni yo kajinse sto chabona mambina mangi na kwarianiri nyona ritukuria Jumatano na mangi tuja twara mangana maya karo yaragire chinsa chirie karo twara checkiringa imore twara magaseti tomagoso sense meria mangana maya nande tomagotwara mugani ase rituko gose ase studio twakwanira mangana yechisemi imena isko ya gusigo ritukuria rero na kwaniriria mange kokobodu no nyara gokoba muna inje nyara gotobwate kuruboni ko kajinse sto chabona mambina mange arasemese yitu na manga korkante kuritukuri goro na manga gende korekana nande nyorobuna umwako yo no umwako rio siasa kerabara ibane kuya kerekoko na kuburia bamenyi gose abakichikura na baba inyore na kubachora kero tugujuka kitariki kianda mutinyo gatano gatatu umwako yo igaigo mangana mange arasemese Ensakia ngongwira ribaga rya bane kwariania nyorona ule maega ye kamera John Kebati oyo kwena keuna chibicha na Mario ngo ikerare asenjera ya bene andonsi ase overdigo neri bagaria bene gukwarigania simambia bono nkagete kwabokire buya kwaraire kwabokire buya nande ni gwendete kwiroberi go cyase kibago kyao keri tukuno embali barenge ase kibaga sobotuko ngorara bago chiboniga akire tawatena muraturgereria ke muramanya kirinde iri akire nande utorara tumanyangi yakorekana obutuko bugima nande ngitagiro korekana aina bokura arigereria Ensakia kero kwanyeriri kwa manyarende no emaga setting kerororo ngirituko ngakiritukorire nabande mete mugusi negetingije kangaini kiarigyo bundi kiaga chembura kego tugia swa mwai gumugusini gabogete mapema achakire korigia ubundi agache mbrakego tu aswae mwaye nonya maguta kaborite abagusi baroba bokire gosoma Kenya robokire kwerigeria ekiagera none producer yane konte buna goikabwetome otetometi na boranyore na kwa sikire usku gosito konyora no ngeri okubeka muno nonya bogima bwakongire goikatwetome ndetuma korana ki enseguska gojibosiko na mange na kwariganira nyorana ngokonda gutubwatia sensemerie mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News baga sensemeria YouTube na bagotonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet at Ndizi TV News yakerengeli kyao ni goto kyaryanti kirenza kirethaga gwetera sinambe yire aseskini egora buna bogo tutumero tutenga kikwabo kirenga kiroberiti tukuriao ngakiyotubwateti ngakioro chemeroberi etego goja kuru Ndizi TV nero bwansu magusi yakerengeli kyao gitome gwetera sinamba yire aseskini egora abo no gitoma twakanyora senjira ya bene nande kora gari gututarira na bogo tutarira go ikasi job sito iji gotoka sensemeri ya embassy tari ya Nairobi kune embassy ya Kisii yego toka siparene ya Kisii nyakoe abuno otonyora samaga cha new Brighton apartment karo wachire
no gotonyora inde twamagusanga naye na kobwate biasara biao nabo kubikiga iga twabigamba twarana into twakubekera sembeo erinde gweikera abantu bonsi balioganete gweikera no embali basireti abamwabo no gosireti umwamato gosireti umwirio nabo gotoretera ritangazo riao inde twalibekembeo kwa magweikera abairi bao bonsi go na riri bagari abere gokwarigani obena inje goikomera tubwate asensemerie mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News baga asensemerie YouTube na bako tonyora Ndizi TV News otari kweba goto tweet @Ndizi TV News niko dogote botambena oikorike Ndizi TV News oise obe torika igo gwachira sa orwao na ntu tokete so ase orwao tokete so ime ya Ndizi TV News igorika Ndizi TV News abu na bako tonyora asensemerie Facebook na asensemerie ya YouTube go kenda gotoma ujumbe yao na njenyanyora senjira ya bene gwetera se namba ere ase screen iga tutarenda asensemerie umutumuka kego nigo tukurarigire na mparai bali basoire asomoroberio bwensakia bono mambia na haro kuna Dennis Omoro agonteina tuned from Nyamasuzi Dennis yo Dennis agonteini ga tuned ime kabisa imoroberio bwensakia kujinsa majiri kya Nyamakoro to ile gotoka se wodi ya Gesima ebungene ya Kitutuma Sabi County ni ya Nyamira dalika ni malieta agonteina count me in omoindi omomuhamti korwa gesule po basichache komo mpaka mwisho agotena morning to gesule people na mwanyagaka family bonsi akubaba babuke na basoime yumurubirio bwensakia litgo lya chuma tano keli esteli agotena no hali me yumurubirio bwensakia kurujinse majiri jabo basi nyaboterere amolioka na mamo mwabo Meli Nyarangi na abana baya bamura Clinton Avan na Brighton agotena no hali me yumurubirio bwensakia tarigusuka goika omwele nara kurukuna Roda Kemi ngaotea niko ndani kutoka Kiamitengezi die charge ni Rutu pamoja na My Kids Shanti na Felix na watu wote na baka needie mambia engia siku njema uonekana asubuhi igotika tusabenya saa endelea kutubwatso Roda Kemi kurujinsa machiri chia Kiamiteng ACD charge aoteano tolime yumuroberio bwe Ensakia William Mwanasi kurujinsa machiri nere chia Kiamiteng aoteano asoirime yumuroberio bwe Ensakia aoteba mbuya mono asa bantu bonzi bamatuno Kiamiteng na matutu itokobasabira batwale emambia engia anyona okyoga nere kurujinsa machiri chia matutu twagotena soirime yumuroberio obwensaki Felix Anyoka kurujinse mochiri chia Mutagara agotena soire ime yumuroberio bwensaki agotena mbuya atubwatete asenjera ya bene kabisa Molini mbaka nera agotena no alime yumuroberio obwensaki ali na intwe mbaka omwelio kabisa iko genda gutoma ujumbe chino gwetera senamba yera skini yawe warabu gose asensemeliende yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News YouTube tonyore Ndizi TV News nyorana no ene nambe yera skini iwarabu ni igo era asensemeli ya WhatsApp nyirubuna enserero ya Makori nandi yikira asensemeli yemitandao ngono kurata gotonyora na bagotonyora gwetera ase namba yera skini iwarabu nandi nabonyetuma gwetera ase WhatsApp nara kuruguna Cyprian Otundo kuruchuka inde ime Ensakia oyo agoteba no ali me Ensakia Cyprian Otundo korwensemeri ya chuka agoteba no nde ime yumuroberio Ensakia nkwaneli abantu bonzi ba matutu aliagesima nande no tole ime yumuroberio Ensakia mbia mono Cyprian nara kuruguna sa eneli anyora kurubogita agotena awa wa mke Samueli Oyego akaindia kayama mastengo William Mekenye Daniel Bosire na wa mairuma wote oyakoro kuna ale ase timu ile kuna apana kosa timu apana kosa metenero roro na ndio bwate team following na ndio team WhatsApp team jini ya maji yaba abantu mbaro abange bari baguturigire lakini sahenele anyora no ale imeyo muroberio bwensa kira lituko erego SMS ya hikase studio igeto kumakira mbuye mono se enjira ya bene ikoro tuma ujumbe atwa nyora mbuye mono sa enel anyora no empali batari kukabato maji SMS chao bali amasabiketu jini ya maji no ngoro jinse majiri cha muremani bali bante tina bago turiri kabisa ni batari konya libaga ose chinza cyo kuri SMS bago tena no para TV ya bense mbali gusuka bako muroberio Ensakia ogendera mbaka omwere nande batete buna emerubirito yegeta seni Ndizi TV ni gere miye miansu ekarego cha asenjera ya bene nechibiche chido bagate ana chi producer ni go chikoreta chibiche asenjera ya bene na mariogi amaya enara ukomboni kaisara agenda seritugoria rero ngari ku baranga chinji bieka kolende saro ni gasuka ke gomete ensene ni bwa
gwata mang'ana amange make nere neigaika na asireti omoiri oye bono goikari kuraika nere ararupore yaye igo taria manaintu ni gachire kurarua eng'ora ekera asireti kamati yaye igo lakini no turi nere igo nene ndrete gutubwatia senjera ya bene igo nyora no turi batatu turi ero nere ni gale nsema ke kana otebna ni ganda samatanga lakini no turi ne producer ya ito John Kebati igo tigatokore tera manganaya Ensakia bono mamtia to ike asense media studio turakora bonjoria ke inde to kwirana nguire guikasa magaseti torore narari abwate gose magaseti narari ayeto burito ritkuria rero igotosuka ikere nero Ndizi TV obwanzu komogusi. Ndizi TV obwanzu bw'omuguzi. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwarete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yokobara gose theater eduka yokonia mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu babwate umuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo by'igoro biria bya ISO ngwankira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime y'omuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obubwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kestima na electronics chogutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika chukoberia mache, DVD players, chi machine chukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwanzu bw'omuguzi.
mono manjumuria keronete kubwati muroborio bwensakia kerona otine nigo ritukuria Jumatano na ane nayo tarasuke kiarume ise gusuka nigo ndabe ngibiekara kinae kora abwe kerorigireti muroborio yo nigo ngoigubuya na njinarona notore amo mbia mona sibari bendete gutuma uchumbe yaine kaduri tuchikwenda sama gaseti turi narali airobori tori tukurero kulinde mbarona baro batumira sensemeli ya Facebook na njitinko batinye some kiara kikwera libagari akwaso kwalika na njigwikanye some naro kurukuna Finlay momanyi kurunya maya omoro shop na mai wayo no murugi wa purity bagatana bwakire buya nande nigo bare ime yumuroberio obwensakia naro kurukuna mesha kinyaganja agote abuna Ensakia nakakaso gete akari kamambia mbia mano mesha kinyaganja sogote abana kakasa kuna kamambia mbia mano gotorojena nigandrete gotobwati mbia mano bonte atoende oikasense meria magaseti tulirina na harali airoborto kiara butambi nigotuka twagochuteri twagote inarali ali airobortase lituko liarero sigaseti ya The Standard ne gaseti ya Daily Nation ninjiko tema gochirigeri ibere bona butambi nyore sara niga utware gaseti ya The Daily Nation kolende ono rero ni gombegete bikoro de bionsi go ikandigererie muri kake igondore Daily Nation inkibwate na The Standard inkibwate elinde tokombe yake yotorigererie na lito kumanya ingi kere asama gaseti kolende ganja kere asigaseti ya The Standard gaseti ya The Standard nige muri kere igoro lane of oil barons yani ekorekana buna abantu bali emanyante ngari amaguta gose bali bago supply amaguta nigo barorekanire buna ekemina nonkere gati ya barabwo amo ne serikali nino yebuna serikali gwetero murayi bwenzuru Kenyatta mbanyara bako bekemero beliyo gose na nyara ka go sign supplementary budget ya negative na ngakia amaguta rojiko ba gwe asa abantu bali bago supply amaguta gose ngakibara ko nyachi besiapo nako sokia amaguta yugo cha saba Kenya ekero toroje gasedi ya The Standard toroje na ebichanera abu na maguta abantu bandata kubekera ini ase chinse au erinde kra maguta abodede kulende nigo muri kibega sete ali getebuna oil marketing farms in increase exports nigo muri kibega sete atebuna ase chinse chinde wena chichirani jitu buna Tanzania Uganda maguta niga ndete kwene kiwa ase ensemeyo kulende nigo yarekende buna Kenya imejano nigendete kwene kiwa ase kuburwa kwa maguta gobono muri kibega sete nali getebuna ngaki amanyante ngari go pylons bali ba maguta bagendete gotwara mechando ase sense ito ya Kenya osinga kike mina nikendete kwene kiwa baigo ase gasedi ya The Daily Nation nigo murekerete na ki oil farms bante fingers ngaki bali ba supply na barabo maguta banyalile bago kongi ebichara byabo anene ngaki batara nyara go supply amaguta go ase ense ito ya Kenya baigo okorana Wanda bamaguta gose supply asini go baganyete chitariki 14 jiri tukuria mambi para gusama gutango mentwale ekiare announcement ne kagiru jokaruri tukuria mambi go kolengana muri kibega seti ya Daily Nation no The Standard ni akomach korana ni go babole bado baligere tibuna aba bamaguta ni go banyaga chete mbaka barose chibese comment jiro se ligolia maguta comment dire aburi tukuria mambi ko chika chitariki 14 eri tukuria mambi go dealers ni go banyale bagwa accuse ni go bandete ko ba accused igoro yo kuborwa kwa maguta asense yaito ya Kenya ekero mochando yogendete kumurekera igo bono asichika seti chibere gaseti ya Daily Nation ni gaseti ya The Standard ni gemurekerete anene igoro ya maguta ayo agendete gutwara omochando asense yaito ya Kenya bo igasepeche yo entangani gaseti ya The Standard ni gemurekerete ngaki omorai gose ngaki General Secretary wikombegerigia kotu France atulia nyarika ko gawe sokia nagote abune kiombe kia kotu ni gogo musira murawe kiama gyode muraira murodinga asiga ngaya yo ko murayo gatano asense yaito ya Kenya boigo gaseti ya The Standard ase bijintanga ni muregete na ki orelengu ni gavana ya Kajiado County anyareke gotwara gose abanta manyantenge anyareka wesokia ase county iyo goji komo kurigibiro gerukyo bugabana ase bono olengu atware libera litindi no bwoba unani garachi kubu ase bochori bosio boigasika The Standard ni gemurekerede na kibono obombo wa Kenya kwanza bwanyarire bwo kwebanga anekero litukurigoro twaroche na gose gaseti murekerede buna bone kwanza ni go bwatanire ne bya mabinde ange 12 eriyo agreement lituko ligoro ayo ni gamurekeire asigate The Standard bijintanga ni kolende tochikuigara go chime torore ninki kere ime kabisa uhuru na Raila ngakibaga endrete ko kwene kibuna obomo bwase miura umoja ngotinga bore na boigo ni murekeire
anseme ya simio bono umuri kibuka seti ya the nation igamure gedena ngakiuru agendete kwene kibuna obo mbwa simio ra umoja ngwendera bole na Raila Amolo Odinga boiga se kambieri ya Ruto nera agendete kogesa ligesa linene boiga seti ya the standard ya the nation igemure kirete na kibono abaiboli bagendete guchaka gusama rube igoro bali gedena replacement gusaba aborokiwa baliba kibo baliba kujoin form 1 nyura na marube na sogede kulinde yaro kana baibuli abange nigo bachire batagete ko chencha baibuli ochi go chencha bana babo ji skuru anechiri batagete igo mugano inora sekasedi ya the day nation boigo kasedi ya the nation ne murekerete ngakiense ya Kenya ya kanete request yense ya Ukraine ekero Ukraine gwetera ambassador oya sense ito ya Kenya atagete ku address atagete ku nense ya Kenya gwetera samagajo parliament buri tukuregora kurende nigobone se ya Kenya ya kanete na gotena yaya korengana nebo saka ni gosesegi eriagendete nense ya Russia amo na Ukraine Kenya de gwenyora sakong kerera Ukraine libaga kurwa mangana gwetera sense ito ya Kenya ase parliament yinaro ala sigasedi ya testan the Daily Nation ase pejin tangani bone krato endete kusuka go chime torigereri narali airobolito asigasedi chibere majumuri gaseti kartu ke page ya kani gaseti ya the standard ni gobona magutali na aramurekeire kwene na aramurekeire na kyanya liga kubura ngakiaba Kenya bagenderete konyora chibese nyinge anene asense meria maguta kra maguta wikano na se petrol station abantu bate butayo kulire karo chinga kigo ika ya makonyora na aigoreirwe na anda ba Kenya bonerigu ase chibese chigoro mono kero muri kibe gaseti aligete asumuno rubeke Kenya muri na Kiridi Oil Farms deny Kenyans fuel as to make a killing from exports yani karekana buna bono bali ba konia amaguta ya kule farms ni go bagendete barabu kwegesera aligesa linene kulinde bakomisa ba Kenya abagendete ko chandika mono ase bagendete ko chandika mono kuligia maguta bibo igase beja gatano nomo nigemurekirete igoro na maguta yaburetinga motorist chigali chikoba asensemo ye petrol station wetano ne chinsa isano na isoto kurengana nigo bago ikorro banyorera ini nigere ntambe buna litukurigoro chinsemo aho nigo ya negative kurengana gaseti ya testana nigo tabuna karoba korto botuki usibanya rete bakwana nabantu aho nigo batete buna nigo bagosoa aseke seni kyamaguta baba chinsa chinyinge yirena none biasara mbali gukora igo na bana boda nandi nigo batete nigo bagotara jikirumda chinyinge ne kebuyu ejigodi ya maguta nande bakoira na banyorana usikawe kase petrol station onyorana nande maguta atayo go ikaboni go maguta ni gamurekeire gose fuel crisis uso kubara kwa maguta ni gamurekeire mono asikasedi ya the standard kurwa se beji ya kane go ike beji ya gatano na kabere gotaka gwa somera ororenga kya maguta aborete asensi to ya Kenya na boko ya nyora ase beji hiyo ya kane ya gatano na gatano no mo asikasedi ya the standard Oigo asikasedi ya the Daily Nation nigo bonero emurekerete igoro ya maguta yunga kya maguta endete kubura asibechi ya kane na boko karora nyore na bokorora na kichigana cyo chiguchurana asichi petrol station ao erikolgi amaguta asebono goikabono yarorekane buna ekiombe keri gitenenete amaguta imeyense ya ito ya Kenya na kegendete kungusana na ne suppliers bali bagokora wose bali bakwena na maguta kiombe kya Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA nigo bono kyanyereke hote abuna kerokyo nigo kya mochirie anel dealers wose suppliers bali maguta kerokyo dana mbai wanete na barabanya araba ko sokya maguta erikwena kuna ba Kenya bali kwendera guchandika n'umuchando wa maguta kulende nigo yarorekane buna suppliers bina lituka koteba nigo bakanyete na amaguta ara mentally goli bana barabaka kirtena litukuria mambi amaguta na bare sikomenta ligoli inde mama ego soka isiko ekarto gusuka gojibusia mbaka page ya gatano gatatu gaseti ya standard nigo bone murekerete iguru naki obo muboli bwa Kenya kwanza ubukora wanu muraibu kyama kya UDA boigo uyuro mokonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto banyarite bago sign deal gose okubwatana ne byama 12 erikwenda kibona obo mubwa Kenya kwanza ngo sukabole gochibosio kolengana na Ruto gose obo mubwa Kenya kwanza ni gabatete buna bono nigo banyarite bago form new political parties nigo banyarite bago sign ne byama binde new political parties basoira sobo mubwo erikwenda kibona Kenya kwanza ngo sukere asenjera eyemo anene bali basweta sobo mubwa Kenya kwanza useba sign the agreement ili tukurigoro ngamona Moses Kuria bw'ikyama gya chama ja kazi Mwangi Kiunjuri ubwate kyama osomo umunene bw'ikyama gya Service Party